Penumpang yang kami hormati, sesaat lagi kereta api Tegal Bahari akan diberangkatkan dari stasiun Gambir menuju stasiun akhir Tegal dengan pemberhentian di stasiun Bekasi, Haurgelis, Jatibarang, Cirebon, Babakan, Losari, Tanjung, Brebes, dan Tegal. Terima kasih. Attention please. In a few minutes, Tegal Bahari will depart from Gambir to Tegal. This train will stop at Bekasi, Haurgelis, Jatibarang, Cirebon, Babakan, Losari, Tanjung, Brebes, and Tegal. Thank you.